Angang laknaba chopa phangi, ahan laknaba kappa phangi. Achangba migi wa ngangnaganu, atombina phanek phawbadi phadigom maka tai. Awa nungai haibasi kanagisu piba pham natte. Awaba sangbai nungaiba laitang. Channel asibu mityeng tabiriba singgi mafamda Ibonong Entertainment na taramna okchari. Paring asida maihorol dagi sinthang yeina ngangnaraklaba chatnaraklaba pauraw sing khara khomjinjaduna pandup naina nainajari. Tabiresi ngasigi oina ahanba pauraw. Angang laknaba chopa phangi, ahan laknaba kappa phangi. Angang oiba singbu mathak thongba singna ngammi haiduna matang sadana laknabiba matamda angang aduna sauningba tanja thoklubadagi haini hairoi khangdana nganglakpa wangang sangangdu natai chadrabadi ahal adu chopa nangduna ikaiba phangi. Aduga angang oiba singna mathak thongba ahal singbu laknarurabadi mathak thongba ahanna phubiraktuna kappa phangi. Parawasi kanagumba ahanna mana angang amabu laknarubada haini hairoi khangdana haidorakpa natraga angang amana ahan amada thaksi khasi khangdana laknaruba matamda manak nakpada leiramba atopa mioi amana matangduda hainaba paurauni. Tasengbadi ahan khara oiba singna hainaba paurau makhalni. Paurau sigi wakhallondi mathak thongba singbu makha thaba angang singna ngammi haiduna matang sadana laknaba tauroidabani. Aduga makha thaba angang singnasu mathak thongba singda thaksi khasi naidana laknabana singba tauroidabani amadi lamchat bebhar khangna chatnagadabani haiba paujelsi pauraw asina piri. Achangba migi wa ngangnaganu. Pauraw asigi icham chamba mapan thonggi oiba wahan thokti. Changliba hingliba mi amagi maramda wa ngangnaganu haibasini. Adubu pauraw asiga loinariba wakhallondi asumna piba yai madudi miyoiba haibasi masagidi kaya khanadana atopagi aphafattagi maramda ngangnaningba kaya sulai. Adugumba miwa ngangnabagi chatnabi asina sum hainakrabadi mi adu aphaba oigande. Ngangnariba mi aduna masana tarabasu nungaitaba oiduna miwa ngangnariba miduga mana ngangnariba mi masaduga thengnaba matamdasu saunaba nungaitaba haibadu oiduna mioi anidu nungsinadana yengthinanaba oibagi machak pokhalli. Asiguma matam masida miwa ngangnaba haibasi aphaba oide tawganu haiba pautaksi pauraw asina piri. Kanagumana atopa mi amagi maramda wari sanaringaida mi adu mafam aduda khanghoudana hek laklabadi achangba migi wa ngangnaganu haibadu hek thoida haiduna pauraw asibu hainai. Atombina phanek phawbadi phadigom maka tai. Maitaigi chatnabida nupana nupi lonbagi chatnabi asi mamangaigi matamda leire. Nupa aduna lauriba nupi sing adu mathang manaw naina ahan atombi haina mingaune. Nupi atombina magi mafi phanek phawbadi yanjang thaknaba maroi phadigomgi makadum phajana tai haibani. Masina hainingleba wahan thokti mayamna ahan singbu nungsinai atombibu kaya nungsinade. Adubu lauriba nupa adunadi magi nupi atombi dubuna hena thawaina tana nungsiba henjai haibadu pauraw asina takli. Nupa adugi mafamdadi atombina tawthorakpa thabakto ifada phai haibagi mawongdu pauraw asina utli. Awa nungai haibasi kanagisu piba pham natte. Miyoibagi punsida awaba nungaiba thodok kaya thengnari. Asigumba punsida thengnariba thodok pumnamak asi piba phamgumna lengdaba natte haibadu takli. Maitegi chatnabi matungina piba pham haibasi lengdaba pham amani. Sagaigi khwaidagi ahan oiba nupa adu sagaigi piba kawi. Adugumba piba adugi macha nupa poklabadi mahakto adumak sagaigi piba oigani. Asumna lengdana adumak piba adudagi macha nupa masu nupa amasung sagaidugi adumak mathang piba pham paihogani. Lamdam sigi chatnabigi matungina piba pham haibasidi lengdana mapa mapu haktaktagi macha masu charon suron phawba thangthaduna lai
ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯕꯥꯐꯝꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯪꯕꯥꯏ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯇꯪ꯫ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇ ꯄꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯎꯔꯧꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯐꯧ ꯑꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯑꯅꯤꯈꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯇꯪꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯇꯪ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯪꯕꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯥꯏ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯁꯪꯕꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯂꯥꯏꯇꯪ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟꯒꯤ ꯐꯪꯖꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫